Kampani ka Promasidor pamo no mulabasa wa ZNBC bamiletelako programu we lyashi lya pano isonde. Icungulo ba mwana mayo twamisengela pamo nga pe kuli programu we lyashi lya pano isonde. Nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Na kuba mukwai natukwata ilyashi ukufuma ku fyalo ifyalekanalekana apali icalo ca Tanzania, icalo ca Rwanda, icalo ca Afghanistan, Britain, Venezuela, ukubikapo ne calo cesu ica Republic of Zambia. Cakutotela nganshi ba mwana mayo kusanga ukuti mukwai tulendela capamo na imwe muli programu elyashi la pano isonde na kuba itungila na kampani ka Promasidor uko mukwai tusenda amalyashi ukufuma fye mu ntunga ishalekanalekana ukwambila mukwai ku kabanga, ku masamba, akapinda ka kulyo elyo na akapinda ka ku kuso. Cacine mukwai nifyo fine ba kampani ka Promasidor kanshi ilyo tatulaingila mu ntukwe katubale tumfwe imbila. Eya, balumendo na bakashana, mwalishiba utupata tumoneka utunono, te fyo fine? Cimo na Drink Opop. Eya, akapepala fye kamo ka 5 gram ka Drink Opop kupangamo 2 liters ya Drink Opop iyumfwika bwino kabili ilatalalika ku mukoshi. Ee, ni fyo fine, tunono lelo mulafuma iingi. Nweniko Drink Opop iipya ukubika fye na Real Cola. Drink Opop ilapwisha icilaka nangu cingakula shani. Endita mukwai nifyo fine drink opop ilapwisha icilaka mukwai nangu cinga mikata shani icakuti mukwai nakalikoliko kekele fye mukwai akaumina lelo nga mwapanga icakunwa icisuma nganshi drink opop yo kwena mukomfwa no mubili wayanguka. Cisuma mukwai muli program wesu we lyashi la pano sonde nga filya mukwai lyonse tweba ukuti kuli bonse uko muli nga cakuti mukwai mulekabila ukututumina amalyashi Mukwai tulapela namba ya program wesu filya fine mukwai mwalemba ka lucebo ekutila ka sms atemwa message mu cingeleshi pakutila mukwai mwalondolola ilyashi ilili ku ncende uko mubelele. Inambala mukwai tubomfya muli program wesu we lyashi la pano isonde ukupokelelapo amalyashi ukufuma mu ncende ishalekanalekana mukwai ni 0957 69 83 79 mukwai twabwekeshapo 0957 69 83 79 Mukwai nga mwatutumina pali iyo namba mwalemba fye ukuti okwena kuno kwakuti na kwakuti, nangula mukwai tamubikilepo ishina, cikulu namutuma ilyashi mukwete, naifwe mukwai tukalikonka no kufwailikisha ifishinka, nga twasanga ukuti mukwai efyo cili, tukesasabankanya pali programu wesu, programu we lyashi lya pano isonde. Kanshi mukwai mwalemba fye sms, mwalemba fye meseji, no kulondolola ilyashi iko mukwete uko ku ncende konse uko mubelele. Mukwai ndetotela nganshi na kuli bamunyinefwe abaibimbapo ukumona ukutila kwabo ukulabombela capamo maka maka ababa mu ncende ishalekanalekana, ukwambila fye mukwai ku banensu ababa muno Lusaka, ku mikoti na ku ncende shimbi, twatila epashili pakuleka. Cisuma mukwai, na mukubalilapo muli programu wesu we lyashi la pano sonde, twabalile ukuya iposa kulya ku Nakonde na kucilisha mukwai pa mushi pa Katozi. Uku ku Nakonde eko shikulu bantu umo bamupokolwele ng'anda kumo mukwai ne fipe fyonse kubikapo fye ne fyakufwala ifyali pa mubili. Panuma mukwai aishile shitike ng'anda yakwe ulu mukwai twali mu nshita ya kusala. Ndecetekela mukwai ilyo twalesungamina ukusala, kwali abantu mukwai abaleti, Yoo ine ici cilonganino nga cawina mukancite ifi, yoo nga cawina ici cikabe mwakuti na mwakuti. Uyu shikulu bantu efyo mukwai aishilebeca, ashitika ebele ine kwena icilonganino candi. Tabakatunyankule nga batunyankula mukesesende ng'anda, mukasende ne fipe fyandi fyonse, mukesesotola ne fya kufwala fya ku mubili, pa kuti mukashininkishe ukuti kwena icilonganino ici teti bacinyankule. Abanabo nabo bele, Iyo mukwai naifwe kanshi twalashitika ifi ne fi, e fyo mukwai cali na filya fine. Ndecetekela pa numa kwaishileba nomba ukupwishisha umulimo onse basabankanya na bacimfishe. Aba abasambashi e kutila ali kwi? Alishitike ing'anda yakwe ne fya kufwala ne fipe. E fyo mukwai bailefika no kumweba ati, Yoo kwena we mwine wailandile fye pa kanwa kobe, tupeele ing'anda. Ebele yoo nalesekapo fye. Bebele kwi? Walibecele mukwai twalishitike twalipangene icipangano cipangano. Leta. Mukwai ndemona ifyo bapokolwele ne mfungulo ama key baingila na mu ng'anda. No kukusa ifipe mukwai bayasotola ne fya kufwala fyali pa mubili, pantu umwine e wailandile ukutila mukwai mukacite fi nga ca kutila batunyankula. Ndemona mukwai ba mwine mushi e baishilefikapo fye ukwesha ukulukankansha ukulukankansha, e kutila yo mubwesesheniko kanshi ing'anda sendeni fye ifipe. Kanshi fino mukwai tulelanda alishuka, balimubweseshe ing'anda lelo ifipe fyonse Balimukushila, balimusendela, pantu umwine e washitike. Na kuba mukwai balicenjesha no kutila bane tulecenjela te lwa kuibimba fye waamba ukushitika nelyo tawishibe. Batila tabapangila mukwai mukolwa acili mwilini, tawishibe ifikesatotwamo. Kanshi umusambashi e fyacitike kulya ku Nakonde. Mukwai kulya ku Kasama kwa Bwebe, kwa Bwebe eko Shikulubantu nao aishile kasaula ing'anda yakwe mukwai ukuikomaula na masembe mpaka yadilika yawa na panshi. Aile mukwai mukukanda kolomwela, aile mukututa kankramu, aisa nakamfuka eshile mukwai alecilinganya inshila. Ukwisa fika, e kwisa eba abali mu ng'anda abana bakwe mutanda 6 na bena mwakwe ati fumeni! Ndefwaya ukucita cimo. Bebele cilishani ati, Fumeni, nga tamwafume, ndemikasawila kumo. Nabo mukwai efyo bapoolele ukufuma mu ng'anda. No yu shikulubantu ekubula ne sembe, ekutendeka ukukasa, ukukoma ing'anda icakuti mpaka yasuka yabongoloka, yawa na panshi. Fino tulelanda mukwai, balening'aning'a fye kulya ku Kasama. Ukufuma kulya ku Kasama mukwai twayaipoosa ku Mansa, ku ncende iyo beta ukutila ku Chomba. Kuli iyi ncende nako eko nakulubantu mukwai apeshiwe amano ilyo mukwai aishilesange nsoka ifolo naliifunganya, naliifyongana mukwai pa nkupiko ya mpoto umo aleipika isabi. Ukulingana ne lyashi lya kutila uyu nakulubantu mukwai kwali abamupeleko isabi efyo aileipika. Ati aye mukwai nateka pa mbabula, aingila mu ng'anda ndemona akuya mukusenda tu mucele ese abike mu munani. Kwisa sanga fye mukwai insoka ya kantu naifyongana mukwai pali tekeselo wa mpoto uwakaba icipesha amano. Insoka ya kantu mukwai te yakusela no kusela. Ndemona ifya kutila ifya bantu abena mupalamano kwisa fika mukwai kwisa mona ici. Abantu kwali kulaikata fye mukwai ifinwa fya panshi calibapesha amano. Uko insoka mukwai yailefyongana pa nkupiko iyakaba kulya ku mansa. Mukwai kulya ku mpika kwa cikwanda, ndemona mukwai kulya kwa cikwanda, eko shikulubantu aishilesa ngo bowa mu mpanga mukwai, ubowa bwa freshi. Ngefyo mwishibe kwena uno mweshi wa Kasakantobo mukwai umushili walyuma, imfula tailoka. Ndemona kwati ku mikoti fye eko twaishileumfwa lukupu lwa kutila kwali imfula, lelo mukwai mu ncende mumbi na kankungu aleima. Ati uyu shikulubantu katwishi uko aleya efyo aishilepasukila pa mpanga filya ukuti mukwai enga yafwilisha. Ese amona icibalani, nomba mukutila kanswe icibalani, e kwisa mona fye mukwai ubowa, ubowa mukwai kuti twatila fye tente, tente mukwai fye umutuntulu fye umubishi. Lelo umushili ninshi walyuma, ulelangauka no kulangauka. Ici mukwai calisa mupesha amano icakuti ukwisa sanga ubowa mukwai nabume napauma kulya ku mpika. Mukwai kulya ku mpulungu, ndemona mukwai kulya ku mpulungu nako eko shikulubantu nao aishile tolowa mbala ilyo aishile ipaya inkoko yakwe iyasangilwe ukuti mukwai taikwete akamulopa fye nangu kamo icakuti ukufika na lelo acili alepapa fye. Ati uyu shikulubantu aishile mona inkoko mukwai yayamba ukuikupaula, e kwisa mona ati awe inkoko yalaifwila. Kambule mukwai naifi uleke njitete njiipaye pakutila cibe mwana kubela. Ilyo ailesenda mukwai naifi ayamba ukuteta pa mukoshi ati mukwai mwalefuma fye umwela tamwalefuma akamulopa nangu kamo. Aesha mukwai ukuisesa aisa aitumbula aesesha umu mwakuti na mwakuti mukwai ali fye yabuta tutu nangula pakuti pamoneke ati apepaike ilyo umulopa ati calimupesha amano ilyashi ukufuma kulya ku mpulungu. Mukwai twayaipoosa kulya kwa Cinciwa babili ku Asalimu ku Mindolo ku Kitwe mukwai ukufuma amalyashi oko batushimikile ukutila kuli na kulubantu uwaleisa mukusanga imito ili mukwai pa busanshi. Ati ici kwena calisa musendele nshita lelo ndemona abana ba mfumu efyo kwali ukumutangata ukumwafwa. Ilyo lyashi mukwai batutumina pa 0963 93 77 07, 0963 93 77 07. Ukufuma mukwalya kwa Cinciwa babili kwa Salimu twayaiposa kulya ku Mbala mukwai ku ma round. Ulya ku Mbala, kulya ku maraundi ku Mbala nako, batile kuli icintu icileiba mukwai impoto sha minani, maka maka inkoko. Ati ilyashi ili mukwai kuti lyaumfwika nge lya nseko, nge lyashi fye, lelo mukwai kuli banakulubantu abo twacilalanshanya nabo mu nshita ya lucelo, Balelanda mukwai balekanka no kukanka ica kuti kwaciba fye kubebe ati yo tekanyeni tulondolweleni bwino bwino. Ati baciba mukwai ndemona nabatekapo impoto ya nkoko mukwai baleipika filya nabekala mukwai pa veranda impoto ndemona ili mukasaka filya. Takuli no muntu uwacipita mukwai takuli ne cintu icacipita bese beloleshe mukukapakapa kwe linso. Kwisasanga fye mpoto mukwai pa mbabula tapali icisendele mpoto tacishibikwe. Mukwai ndemona abati ici te muku wa kubalilapo na bena mupalamano bambi nabo nabo balisasosapo abati awe kwena naifwe efyo twamona mukwai mipamba pantu tafimoneka taficitika ifya musango ifi kanshi elyashi ilyo ukufuma kulya ku Mbala. Twafuma mukwai kulya ku Mbala twayaiposa ku Milenge. Kulya ku Milenge nako ekwacitike ilyashi lya bulanda uko mukwai akamulumendo kaishilefwa ilyo kaponene pa ncinga. Lelo batile mukwai icapeseshe abantu amano cakutila ilyo uyu mwana aponene pa ncinga, palya pene ayaituta pa wakosa afwa, ati icaishile citika mukwai palya pene umwana atendeka no kubola. Kwena ici calipesha abantu amano ndecetekela aba ku Milenge uko abengi bekelemo fye ili lyashi nabalishiba ati mukwai calibapesha amano ificitika mu calo ati fya kupapa fye. Twayaiposa mukwai kulya kwa Mupembe Semba ukufuma amalyashi mukwai nabo balatutumina ilingi pa 0973 50 26 08 0973 50 26 08. Abati kuli iyi ncende nako mukwai kwapusukile shikulubantu umo uyo uwalefuma amenshi mu matwi icakuti mukwai nga ayamba ukukonkoloka ne cintini kuti caisula. Mukwai ukwalefuma aya menshi e kwapeshiye abantu amano. Ndecetekela mukwai ifintu fya musango filacitika. Ndecetekela na mwe bakonka programu wesu, ndemona ni myaka yapita kunuma, twalemishimikilako ifyaishilefuma kulya ku cipata, uko mukwai akamwana fye akanono kaishilekwata inyeleti sotambe mu mibili. Ati uku nako kuli incende mukwai efyalecitika kuli uyu shikulubantu, aleti fye naikala, kumona fye mukwai amenshi yamba ukusuma mu matwi. Lelo ndemona ku maka yakwa Lesa Kabumba Mukulu efyo kwali ukumwafwa. Kwena fino tulelanda batile kwena Iyo, naciba ifyo cifwile ukuba. Ukufuma mukwai kulya twaya iposa ku lubwe, kuli iyi ncende nako eko bashikulubantu na banakulubantu fino tulelanda mukwai baletenshiwa bali mu cipatala. Lelo icabulanda cakutila akamwana kabo kena kalifwa no kufwa. Ilyashi lyakutila aba bashikulubantu kulya ku lubwe balisaya mukwai kuli bemba ndemona ni ku Bangweulu mukuya mukwikata isabi na bena mwabo ninshi nabasenda isumbu. Ati ilyo bafikile mukwai pali bemba wa Bangweulu, batendeke ukwikata isabi, lelo ica bulanda icaishilecitika mukwai, lilya balekula umoono, balekula mukwai tutile isumbu, baishilesanga muli fye amabuula yeka yeka. Elyo nomba cabapesha amano, nga aya mabuula yafuma kwi? Ndemona ifyo baishileba abena mwabo bele iyo kwena emipamba ina tuleya, uleke tubwelele ku ng'anda. Ati ilyo babwelele ku ng'anda bekale fye mukwai mu nshita ya cungulo, efyo ing'anda yaishiletumuka ukwafumine umulilo takwishibikwe. Abantu mukwai ndemona ebaishilebutukila fye ukuya pususha aba bashikulu bantu ninshi nabapya, lelo icabipile cakuti akamwana kabo kena kafwilile fye muli ilye ng'anda elyashi lya bulanda ukufuma kuli ilye ncende. Twayaiposa mukwai kulya ku Serenje, ku Nkulumashiba, kuli iyi ncende nako eko shikulubantu atutawile umwina mwakwe mukwai umupini pakati ka mutwe mpaka aleka no mweo, pafyo alemutunganya ukutila mukwai alenda na basambashi bambi ifi, elyo te apo peka aliiposa mukukamfuka mukukola mukwai talansukeni, alitemwa kankra mwicipesha amano. ukucila ukutemwa ing'anda. Twabutukila mukwai kulya ku mpika kwa kolopa mukolo wa buteko mukwai abatutumina amalyashi nabo pa 0974 70 64 64 0974 70 64 64 ati kuli incende mukwai kwapusunswike shikulu bantu uyo uwaleisa uwalefwena mukwai ngafwena ukulu ati kulya kwine afwenena ati ukuboko kutendeka ukufimba. Ilyashi lya kutila uyu shikulubantu ndemona kwati aleya filya fine ukuti engayatebako ifipande, e kwisalaswa umunga. Kanshi pa numa ya kulaswa umunga, e fyo aishilebangula umunga ulya lilya amangula ati ulukasa mukwai lwatendeka ukufimba. Lelo ifyalecitika fya kutila palya nga ayamba ukufwena apafimbile, mukwai ninshi ukuboko na ko kwalefwenena na ko kwatendeka ukufimba. Ici mukwai calipesha abantu amano. Ndemona abana ba kwa Lesa e kuibimbapo fye e kwafwa uyu musambashi. Kwena limbi na fyo tulelanda no yu tulepema nge uleuletenkanya ukufuma kuli ilye ncende. Cisuma mukwai nifyo fine kampani ka Promasidor e batungilila no program kanshi nakabili katumfwe mbila. Bonse twalishiba ubukankala bwa kulya bwino mu kukula elyo no kuba aba maka. Mukaka wa Cowbell tema vitamins 28 elyo ne fikabilwa mu mubili wakwata fye walibikwamo na ma vitamins yasano ayakankala nga nshi ayo twita Vitarich. Mwaliba vitamin A iyafwilisha amenso ukumona bwino, vitamin C iyafwilisha ukulwisha amalwele, vitamin D na calcium iyafwilishako mu kukula kwa mafupa elyo na meno, vitamin E iyafwilishako mu kucingilila kwa mubili, elyo na vitamin K iyafwilishako ukukwata ubumi busuma elyo na bashilika ba mu mubili abakulwisha amalwele. Pakukwata ubumi busuma elyo na maka, cowbell fye iyakwata ama vitamins eimilenga ukusalapuka. Ndita mukwai twatotela nganshi mukaka usuma nganshi cowbell our milk ndecetekela mukwai bashikulu batwafwane kulya bautemwe icibi nganshi mukwai ilyo balebomba utumilimo utwalekana lekana nakuba mukwai ni ncenshi mukubomba utumilimo utusuma nganshi mukutangata abantu nabo mukwai abatutumina amalyashi ilingi ayo tusabankanya mukwai tulanshanya nabo pa 0975 10 83 37 0975 10 83 37. Batile, Mukwai, kuli shikulubantu uwaleti nga nasendama, ati aleisa mu kumfwa fye ndeke yapita, ati ndeke nga yapita, kwisasanga mukwai ilata pa mutenge limo tapali, icalesenda amalata mukwai tacaleishibikwa. Ala kwena ificitika muli cino calo mukwai ni mbiko, toloto, mipamba, lelo abana ba kwa Lesa mukwai balabomba filya fine ukwafwa abantu ba musango uyu. Ukufuma mukwai kulya kwatwafwa ni mukwai twatotela nganshi twaya iposa kulya ku cilubi. Kulya ku cilubi kuli shikulu bantu umo mukwai uo baishile ikata bakapokola. Fino tulelanda mukwai balemusungila muli bucitente pafyo aishile bomfya imicitile ya bufumfuntungu. Uyu umusambashi kwali ing'anga imo yaishileya kuli iyi ncende mukwai aba bene bambi baituta pa fifuba. Ati ilyo yaile kuli ilye ncende no kwisaeba uyu shikulubantu ukutila ine nine kanyekanye mu kupanga indalama, ntumina K6,000 nga wantumina ine nalakupangila walakwata K75,000. Uyu umusambashi mukwai efyo aimine e kuya na pa ka booth mukwai aka mobile money kamo ifi no kuyaeba umusambashi walipo ati yoo Ntumina K6,000 muli iyi nambala, nalakupela nomba line. Uwaleyangalila pali ilye ncende nao mukwai te mukani, efyo ashandamene mukwai atuma ne shi ndalama. Lilya aletuma, uyu musambashi ekwisa alutonkola, alekamo mukwai, apyata. Ndemona abasambashi ekupunda mutule, efyo abantu bamusupile, mpaka mukwai baya muzwipa bamwikata. Ukumwipusha cili shani ati oo, Nacilafwaya babale banjingishishe impiya mu akaunti yandi, banjebele ati balantumina K75,000. E kutila bali kwi? Bafwayeni mukwai ndemona nabo ilyo baumfwile amang'wing'wi ati balemisupila, e fyo baingila pa cani mukwai na fino tulelanda balipola. Lelo uyu musambashi wena balilambata, fino tulelanda mukwai alepima imyungu 10 kulya ku cilubi. Twaipoosa mukwai kulya ku 10 miles muno Lusaka kwa Mutule mukwai ukufuma amalyashi ayengi pa 0968818267 0968818267 mukwai ndecetekela ilingi twalikwata abanensu abatutumina amalyashi mu ncende ishalekanalekana. Kuli iyi ncende batile kuli shikulubantu umo uwalelila imbushi mukwai ale mumala mwalelila sound ya mbushi. Aleti filya fine mukwai nga naikala, kwisa umfwa fye mbushi amba ukulila munda. Nakuba efyo cali, aishileya ku ncende imo mukwai no kuya lomba amenshi efyo anwene. Ilyo anwene mukwai amba ukubwela, kwisa umfwa munda mwayamba ukulila amacololo. Ati mukwai lilya mulelila amacololo, kwisa umfwa fye ati ah limbi ni kana macololo, ukwisa fika pa ng'anda mukwai aya macololo yacilamo. Aya sendame, kwisa umfwa kwati ni kutulo mukwai imbushi ilelila. Aisa santamuka ebele iyo kwena ine nshatekapo imbushi nge mbushi yafuma kwi? Ese akutike mukwai ilelila munda. Ndemona abantu kwena abengi aba kuli ilye ncende ili lyashi nabapwa no kulishiba. Efyo mukwai kwali nomba ukupita no kumona bani twafweni tutuleni. Ndemona abana bakwa Lesa efyo kwali kumutula kwena apusunswike kwempe. Limbi nowe tulepema nge ule uletenkanya ifintu fimo ificitika pe sonde. Ala mukwai fyakupapa nganshi. Nifyo fine mukwai katubale tumfwe imbila nakabili ukufuma ku ba kampani ka Promasidor. Ginger, onion na garlic e kununkila kutatu uko ulupwa lwandi lwatemwisha mu mipikile yandi. E fyo ncita fye kushita onga ya ginger, onion na garlic pantu yumfwika no kununkila bwino mu kununkila ukushaiwamina nga nshi. Onga ya ginger, onion na garlic yalikwata ubusuma ubwalundwamo mu mulyo wabamo e lyo yapangwa ne fya cene cisuma ifilenga ifya kulya fyenu ukununkila bwino. Onga e afwilishako banamayo. Endita mukwai nifyo fine nifyo fine nifyo fine mukwai nomba chatufumina mu chalo chesu cha Zambia twaafye ku fyalo fyana bene uko twabalila ku chalo icina mupalamano mukwai chalo cha Tanzania. Kuli iyi ncende nako eko mukukulu umo aishile ima mukwai ne mfuti no kuya tendeka ukombela mukwai pa ng'anda ya mulashi emininako icalo cha France kuli iyi ncende ninshi mukwai kateka natekesha ba kapokola ba mama Samia Suhulu nakuba mukwai tulebatotela nganshi abaishile mukututungilila maka maka mu bushiku bwa mailo mukwai ilyo calilile ndubwi mukwai kwali insansa sha sotambe kulya ku cibansa ca Heroes Stadium ilyo mukwai kwali ukupela amaka ya bukateka kucita swear in bashikulu ba Hakainde Hichilema ukuba kateka wa calo ca Zambia. Mukwai tulebakumbilwa ipalo lya kwa Lesa Kabumba Mukulu ukuti mukwai shi Yehova engabatungulula no kubatangata ukumona ukuti mukwai batwalilila ukuteka icalo ca Zambia mukwai mu mutende kabili na mu mutelelwe. Kulya ku calo ca Rwanda, calo ca Rwanda mukwai ndemona ba Rwanda baliipelesha ukwafwilisha abakashana balya abakuti mukwai balebutuka ukufuma ku calo ca Afghanistan. Nge fyo mwishibe mukwai kulya ku Afghanistan, no yu mulungu wapwile twalimishimikile, kwaliba katina katina uko mukwai ama Talibans bapoka cilye calo. Na kuba ama Talibans bantu abasumina mu fintu fimo ifyapesha amano, abasumina ukutila na mayo talingile ukubomba incito, e fyo basumina. E lyo basumina ukuti mukwai umwana umukashana nga talakumanya imyaka 10 talingile ukuba ku sukulu, alingile ukutendeka isukulu nga ca kuti limbi apusha pa myaka 10. Te apo peka mukwai basumina mwi funde liitwa ukutila Sharia law, ili lya kuti mukwai linso pa linso. Kanshi nga wanyanta umunobe nao kukunyanta, mukwai nga wasansa umunobe ulukungu nao kukusansa, efyo basumina. Aba abasambashi mukwai balitasha icalo ca Afghanistan no kupokolola kateka ba Ghani abali kuli iyi ncende. Filya tulelanda mukwai balipola tacaishibikwa noko baba. Kanshi icilengele na ba World Bank na ba International Monetary Fund, IMF, Batile baleka ukutungilila icalo ca Afghanistan mukwai ama akaunti yonse umo bapeelela indalama nabesala ukutila mpaka fye ba Taliban aba ma Talibans yakafumepo kateka akabwelelepo elyo mukwai kukabe umutende. Nana nga teifyo ati tabakabale ababatungilila munshila iili yonse. Kulya ku calo ca Afghanistan. Mukwai ku calo ca Britain, calo ca Britain, umusambashi umo e wapusunswike ilyo aleeleela pali bemba mukwai pa ma ora 24, kuti twatila 24 hours, ali fye pa menshi. Na kuba ifyacitike fya kuti uyu musambashi aile mu kowa, aile mu kusamba. Kanshi nomba ilyo alesamba filya umukuku waisa wamusenda. E fyo mukwai amabimbi yayamupoosa pa kati ka bemba pali sea. Lelo mukwai ndemona kwati banensu abaishiba ifya kusamba e fyaseneme fye pali bemba ica kuti ukwikala 24 hours ale-elela fye pa menshi mpaka fye balya abapita nshila abalonda ifyo mukwai imimana ikele mu lwelele baishilemona fye umuntu ale-elela e kuwilapo. Awe bamusanga umutuntulu e kumwabula, kwena alipusunsuka. Atile takabale abwekelapo pali bemba, kali takabale ayasambapo amenshi ya muli bemba. Mukwai nakola na pa lulimi naikampilwa kumunwa ukuti takabale ashokelako kuli bemba iyo. Mukwai ku calo ca Venezuela, Venezuela mukwai uku kuli incende nako bamunyinefwe abengi ebafwile ku menshi elo na ku matipa pafyo mukwai kwalokele imfula ya sotambe. Ngefyo mukwai namupwa no kwishiba mukwai ku banensu uku ku ma Asia kwabe mfula ya sotambe. E lyo ku Europe nako kwaba umulilo wa sotambe. Ala mukwai icalo upo cafika, iyo kwena kulasalika fye, kulapepesha ukumona ukutila mukwai ifintu ifi fyalapitila ukutali. Kanshi kulya ku Venezuela kwalisaloka imfula ya citalawe ica kutila yaleshomonona impili. Abaikala mupepi ya mpili mukwai ifimatipa fyalebashika fye abatuntulu no kufwa katina katina. Ici mukwai nacileta umwenso, nacileta umunsokwe ica kuti kwena icalo nomba efyo cili, cili fye icibebebe. Ici ecilekabilwa mukwai amasali, amapepo. Ndecetekela ekulya tukuta no mukalamba wandi bwana Apostle O. Mwape uwa lukuta lwa Voice Embassy Church. Nakuba mukwai wacilanshimikilako ukutila alisa asalikilako na kulubantu ushaleenda ukufuma kulya ku mukushi uwalicite, lelo ukwisa musalikila ukumupepelela mpaka asuka atendeke ukwenda. E bantu balekabilwa mukwai, kanshi bonse twaibimbamo ukusalika ukumona ukutila mukwai ifintu fya musango uyu tafitupaleme iyo, kwena imfula ileloka fye yaloka bwino, nga kubalika mukwai cabalika fye bwino taciletele umwenso nge fi cileba ku ma Europe ica kuti mukwai nga kabalika umulilo kwamba fye ukulapantuka walaoca icalo. Twatotela ngashi ndecetekela mukwai aba ba shikulu bantu abo ba Apostle O Mwapelingi mukwai tulalanshanya nabo pa 0979 08 8431 0979 08 8431 mukwai musubwa wa mfumu uwakwata ulukuta lwa Voice Embassy Church mukwai kulwabela na mupepi na Kapiri Day Secondary School mukusalika. Kanshi mukwai twalinga twabika Lesa pantanshi ukumona ukutila icalo filya fine mukwai catwalilila ukwenda mu nshila ya kwa Lesa mu mutende, pa kuti mukwai fimwanda nshi ifipando fibi fyalambalala. Ilyo mukwai e lyashi ukufuma kulya ku calo ca Venezuela. Kale balika ba mwana mayo pano pene po twashila na programu ilya shila pano isonde twaciba bonse nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Natila Lesa Kabumba Mukulu wa mipale, tusheni umutende.